Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Tseem Ko, kuv zoo sab txais tos tag nrho mej txhua leej txhua tus lug koom kuv hab peb yuav lug noog txug Hmoob teb chaws tus thawj coj Keeb Thawj Xeeb ib ntsws lus. Kuv muab tso nws cov lus rau peb noog, ces ua ntej kuv yuav tso Keeb Thawj Xeeb koj cov lus no rau peb sawv daws noog los ho txhob xav li cas vim rau qhov tsis tau thov cai ntawm koj, tab sis kuv yeej pum cov lus kws koj has ntawd tuab neeg muab tso ntau ntau li lawm. Ces tej zaum kuv twb yog tus muab tso ua qaab na, tab kuv yuav tso ib ntsis rau peb sawv daws noog, peb sawv daws lug npaj sab hab peb yuav lug noog tau Keeb Thawj Xeeb cov lus. Thaum peb noog taag lawm tom qaab ntawd kuv mam li lug tham me ntsis ntxiv rau nram qaab ntawd xwb na. Ces peb sawv daws noog tau, ok. Cov no kuv yog Keeb Thawj na, hnub no yog 3 hlis ntuj vas thib 6 2026. Es kuv hais rau nej cov npau nyab sawv daws thiab rau Hmoob tib si, kuv ploj lawm ib ntu 8 lub hli, mas yog kuv mus yus txoj hauj lwm thiab kuv tsis nyob sab tim nej los. Lub 9 hli vas thib 19 ntawd, tsoom fwv Meskas muab tsab ntawv kuv xi, ces luag nim no muab kuv tshem tawm Meskas na, ces kuv los mus rau sab pheej pheej Asia lawm. Ces kuv los txog tim no, los tsa tau ntau yam ntau tsav, kuv tsis tau tau tham tawm rau public. Nws muaj ntau yam ntau tsav zoo, tsis ntev tom ntej no, ces kuv tig cev na, kuv tig cev, kuv yuav mus rau roob pog roob yawg, ces kuv nce pem av loj los, es hais rau nej kiag tsis ntshai na. Ces lub 2 hlis ntuj no, kuv twb ua tau ib txoj hauj lwm loj kawg kiag rau nej Hmoob lawm, nej tsis paub tsis tau tshwm sim, tab sis kuv tau ua tshuav ib qho ntxiv xwb na. Thaum twg nej pom kuv tus Keeb Thawj no nce av loj na, nej pom kuv tshwm Suav teb ces yog thaum ntawd. Kuv tsuas hais no na, kuv tsuas tshaj no los number ob tshwm na, ces nej pom kuv nce Suav teb no xwb mas. Kuv tsuas hais no rau nej xwb, kuv mus txog Suav teb kuv mam, nim no muab si kuv mam xa xov los tsis paub tus twg. Kuv txog pem ub ces kuv yeej thaij duab rau nej Hmoob saib txog sij hawm na. Kuv tsis hais txog kiag lub sij hawm 3 hlis ntuj thib 15 no tod na, 2026 tod lawm, tsis paub tus twg na. Thaum peb tuaj lug noog txug Keeb Thawj Xeeb kws yog Hmoob teb chaws tus thawj coj cov lug has lawm mas nws has tas hnub vas thiv 6 lub 3 hlis 2026 nuav mas nom tswv Meskas twb muab nws xa lug rua huv teb chaws Nplog lawm no na, lug rua sab teb chaws Asia no lawm no mas. Ces kuv tuaj tso Muas Ntaub kws yog ib tug tub tes tub taw ntawm Keeb Thawj Xeeb mas nws has tas 2015 mus rau 2030 mas Hmoob tsum tau muaj teb chaws no na. Ces yog li no mas 2026 no mas Keeb Thawj Xeeb nws tuaj tas nws lug rau sab teb chaws no lawm no na. Ces nws has tas nws lug rau sab teb chaws no mas tsis yog nws lam lug no na, yog nom tswv Meskas xa nws lug. Nom tswv Meskas xa nws lug mas nws lug nws twb ua tau ib tes dej num zoo lawm hab tseem ceeb hab ua tau tes dej num luj lawm no na. Ces hauj lwm tsis tau paub tas yuav tshwm sim li cas, tab sis nws rov has ib sob lus nyob rau huv nws zaj video ntawd tas ca rau hnub vas thiv 15 lub 3 hlis 2026 nuav mas nws yuav mus rau pem roob pus roob yawg, nws yuav mus rau pem aav luj, nws mus rau Suav teb no mas. Thaum kws nws mus rau pem lawm ces hauj lwm li mam li tshwm sim. Thaum nws mus rau pem Suav teb lossis aav luj ntawd lawm no mas nws mus txug mas nws yuav thaij duab lossis nws yuav xa tej pov thawj tej duab kws nws mus pem lug rua tsoom Hmoob pum hab saib no na. Tab sis tuaj ntev ntev lawm ces tos tos tsis pum Hmoob teb chaws has tawm li hab tsis pum tsoom Hmoob muab tso tawm tas Keeb Thawj Xeeb nws mus rau pem, nws twb mus thaij tau duab li cas, mus ntsib rau nom tswv Suav li cas mas tsis tau hnov pum has li na. Tab sis tau ob peb hnub no na, ob peb hnub dhau lug no no mas peb txhua tus yeej pum yom, cov saib saib xov xwm peb yeej pum mas cov yawm thawj coj nyob rau teb chaws Amelikas kws yog yawm Donald Trump mas pum nws tuaj lug rau pem Suav teb hab no na. Ces Keeb Thawj Xeeb has tas lub 3 hlis vas thiv 15 ntawd mas nws yuav mus rau Suav teb aav luj no na. Ces nws tas yog nws lug ntawd mas yog nom tswv Amelikas xa nws lug no na. Ces yog mas tej zaum Keeb Thawj Xeeb twb mus rau pem Suav teb lawm mas tsis paub has tas puas yog yawm Donald Trump lug ntsib yawm Xi Jinping kws yug ob tug thawj coj nyob ntawm ob lub teb chaws luj nuav, es ntshai Keeb Thawj Xeeb mus rua pem lawm hab, los sis tsi yog puab yuav lug sib tham sab laj yuav tu teb chaws rua Hmoob, los sis yog puab lug has puab qhov hauj lwm no na yog, vim rau qhov tas Keeb Thawj Xeeb tas nws mus rau Suav teb lawm no mas. Ces yog tas yawm Donald Trump hab yawm Xi Jinping lug sab laj pum zoo es lug tu teb chaws rua Hmoob es muab teb chaws rua Keeb Thawj Xeeb ua rua peb Hmoob nyob no ces tej thaum 2030 no peb yeej tau mus nyob rua peb teb chaws Hmoob lawm hab na. Tab sis pum yawm Donald Trump hab yawm Xi Jinping thaij thaij duab hab cov tub xuv xwm kuj mus noog noog tab kuj tsi pum Keeb Thawj Xeeb nrug puab ua ke hab. Tab sis qhov no mas qhov kev kuv xaav xwb na, kuv xaav xwb, nws tsi muaj xuv xwm has tawm tsi muaj no tsi tab kuv xaav le kws Keeb Thawj Xeeb cov lug nws tas nws yuav mus rau pem Suav teb yog nom tswv Amelikas xa nws lug na, xa nws lug ua hauj lwm tseem ceeb no ces ib ntus no ces ho pum yawm Donald Trump lug lawm hab lauj no ces kuv xaav tas tej thaum ntshai yog yawm Donald Trump lug ntsib yawm Xi Jinping hab ces puab sab laj yuav tu ib yam daim aav loj xwb tes xwb taw rua Hmoob, lug ua Hmoob teb lub teb chaws ces Keeb Thawj Xeeb yuav lug coj peb mus nyob Hmoob teb chaws no xwb os. Ces yog li no mas kuv has li no mas kuv tsi yog txaub thuam Hmoob teb chaws na, has rau tsoom phooj tsoom ywg hab tsoom Hmoob tas kuv tsi yog txaub thuam Hmoob teb chaws. Tab sis kuv has li no no los yeej tsi yog tas kuv yuav mus koom nrug Hmoob teb chaws ua Hmoob teb chaws na. Yog tas Suav hab Amelikas muab teb chaws rau Keeb Thawj Xeeb es muaj ntaub muaj ntawv tshaaj tawm has txug tas Hmoob muaj teb chaws nyob qhov twg lawm, Hmoob qhov aav nyob qhov twg lawm, es tshaaj tawm rau Hmoob mus nyob Hmoob lub teb chaws no mas tej thaum ntshai kuv tus no txawm yog tus tau qaab los ntshai Hmoob mas yog cov tau ntej. Vim rau qhov Hmoob mas yog thaum luag ua mas Hmoob yeej tsi txhawb os, yog Hmoob yeej tsi txhawb hab. Tab sis muaj ib txha mas thuam, tab sis kuv mas kuv tsi thuam na, kuv tsi thuam Hmoob teb chaws, tab sis kuv kuj tsi ua nrug Hmoob teb chaws mus ua teb chaws na. Tab sis yog hnub twg yog Suav hab Amelikas tu teb chaws rau Keeb Thawj Xeeb lawm, Keeb Thawj Xeeb tshaaj tawm nqua hu Hmoob mus nyob Hmoob lub teb chaws ces kuv yeej mus hab los mas. Ntshai yog Keeb Thawj Xeeb paab neeg ntawd puab ho tsi yuav no mas kuv tsi pum qab lawm, tab sis yog puab yuav ces kuv yeej mus li hab na. Kuv ntse tas tsi yog kuv mus xwb, peb Hmoob mas yog tas muaj lub teb chaws yog Hmoob, kev coj noj coj ua yog Hmoob, has lug los yog Hmoob, tej kev tshuam txhua txuj kev los yog has lug Hmoob, tej lub tshaav tsheb los has lug Hmoob, tej tsev ua nom ua tswv, tej tsev tshuaj tsev khu mob has lug Hmoob xwb mas ho Hmoob tsi mus mas tsawg xwb na. Hmoob mas yeej mus ntau xwb os. Ces cov peb taug saib tom ntej no saib puas pum Keeb Thawj Xeeb thaij duab nrug yawm Xi Jinping los sis nom tswv Suav has tas nws twb mus nrug puab sib tham hab nom tswv Suav yuav tu teb tu chaw rau Hmoob nyob rau thaaj chaw twg, hais peb taug saib rau tom ntej no saib na. Kuv has raws kuv kev xaav xwb, sawv daws ho txhob xaav li cas. Txawm yog Hmoob teb chaws mej pum los mej ho txhob ntaus nqe li cas hab. Tej zaum mej yuav muaj ib txha tas kuv mas yog yeeb ncuab hab no, tab sis kuv tsis yog yeeb ncuab na. Kuv ntseeg tas yog Keeb Thawj Xeeb ua tau teb chaws rau Hmoob lawm mas tsis yog kuv mus xwb os, Hmoob yeej yuav mus ntau heev rau Hmoob lub teb chaws na. Tab sis yog mej ua tsis tau no los peb kuj tsis muaj qhov kev xav dab tsi, vim rau qhov peb yog cov kws nyob taug, saib yog tau ces mej hu ces peb mus, yog tsis tau ces peb kuj tsis pum qab nrug mej ua, hab peb tsis yog cov kws nrug mej ua, vim rau qhov peb tsis muaj hom phaj, peb tsis muaj kev paub kev pum deb pum dav li mej paab pawg Hmoob teb chaws cov thawj coj na. Ces kuv has li hov xwb. Zoo sab ntsib peb ib tsoom phooj tsoom ywg li no hab ua tsaug kws mej lug paab kuv noog paab kuv saib zaaj no. Yog leej twg tsis kom tau đăng ký los sis nas lub tswb rau kuv no ces ho paab nas rau kuv na. Yog twg tuaj nas rau kuv no los ho sau ntawv rau kuv, kuv ho tuaj paab koj nas rau koj na. Sib ntsib dua rau lwm zaaj tom ntej no.